Horas madita damang dainang tatangihon mahatani debata jamita di pertangiangatta imana tersurat di sada Yohanes tolu ayat sada satro di ayat pitu songonon mak. Ida hamuma godang ni haholongon na binasa basahon ni amai tu hita ay targuar do hita akka anak ni debata jala akkai do hita tutu dibaheni dang ditadda portibiok kita ay dang ditadda anggo ibana hamu akka haholongan anak ni debata do hita nuain jaladang dope dipapatar manang nagabeaha hita sugut alay taboto do anggo duk patar ibana gabi suman mahita tu ibana ay daut tado rupana sadiri ganup na makirim songoni di ibana diparbadiai madirina songon ibana na badiai pangalau si do ganup na mardosa ay pangalau siot do dosai diboto hamudo na mabuat akka dosat do ibana uban narok dang adong dosa anggo di bagasan ibana nasa namiyat di bagasan ibana dang mardosa ganup si pardosa dang dung di ida jaladang ditadai ibana hamu akka anaha unang di pauto halak kamu siulaun hatigoran ido natigor songon ibana natigori ido sahatna hamu kadongan sa porsiaon ganup jolma pasti madalani tolu fase manang masa di pardalanan ni ngoluna ima masa lampau masa kini dan masa yang akan datang apa dan bagaimana kita sekarang itu tidak terlepas dari apa dan bagaimana kita di masa yang lampau. Dan apa dan bagaimana kita di masa yang akan datang, itu juga tidak terlepas dari apa dan bagaimana kita di masa kini. Asa saluhut proses perdalanan ningolu ni colma, baik secara pribadi, perkarejoan, keluarga, dotak kalan nasing nai, toktong do marsirai rainan, sian masa lampau, masa kini dan masa yang akan datang. Songoni manang perdalanan ni haporsyota nang panadauta di debata. Bohado parngulu ni haporsyota di masa lampau, masa kini jala bohado nang tujulu. Apakah pengenalan kita kepada Allah di masa lampau semakin baik di masa kini dan justru akan lebih baik lagi di masa yang akan datang? Apakah pengalaman tarapot debata di masa lampau lampatakason panadaota nang panidangyot tadi debata nuain nang tuakatiki naro bohado nang paranget tasigano pari ditiki na salpu lam tudenggan na do nuain manang nadang songoni manang parsaurata tudonga jolma lam tudenggan na do siatiki na salpu mengalami peningkatan kah atau justru kemerosotan. Asa unang holan ngolu pardagingon, peningkatan pekerjaan, karir, nasaita pariahi di tongan ngolutta. Bohado hita mapariahi, peningkatan kualitas ni haporsyota, kualitas ni panadaut tatu debata, asalam tang jalalam tugu. Idona jinamoton ni panurat sada Yohaneson, tu saluhut halak Kristen namar serak di Asia kecil asalam togu haporsion nasida jalalam mangerbang ngulu partodion nasida di Yesus Kristus unang mengalami kemerosotan godang tantangan diadopi nasida hati hai naboy menggoncang haporsion nasida tu debata jala panadaun nasida tu debata justru semakin surut bukan semakin maju alani marhiti suraton nuaing dipahot haporsion nasida asa hot jongjong diujahan ni haporsion nasida ima Yesus Kristus tuhatai asalam takas panadaun nasida diholong ni debatang jalalam takas dia tu si nasida taringot tu hadirion nasida songo sihuton Kristus diadopan ni debatang ido badi patorang panurat Yohaneson taringot tu status nasida songon halak Kristen najolo yaitu di masa lampau kini di masa nuain dan di masa yang akan datang asa tahu nasida maka tidak ko taringot ku hadirion ni debata songoni nang hadirion nasida di adopan ni debata ise do nasida najolo
Siapakah mereka di masa lampau? Di ayat 4 didok, pangalaosi, jolma pardosa, nasotaluk dapotak kaluaon. Najolo mangolu di bagasak kahulomon, jala mangulahon aka ulaon hahulomon, marhite na mangoloi, hisap-hisap ni daging na, jala mangadok tudosa do nasida. Alay nuaeng, hot do penasida di najoloi, daun. Di ayat 2 takas didok, hamu aka hahulongan, anak ni debatado hita nuaeng, jaladang dope di papatar, manang nagabiaha hita sugut, alay taboto do, anggo dum patar ibana, gabi suman mahita tu ibana, ay idaut tadorupana sadiri. Ada status yang baru, na dipasahat tu akahala Kristen, ima gabi anak ni debata, jala akaido hita tutu. Lapatanna dipasuang debatado, status ni akana porsiai, sian sirimasang gabi anak haholongan ni debata. Aka anak na mangolu di bagasan hatiuron dada dinaholong be. Ainunga dijakon panodangi. Asa dada mangadop di dosa be. Jaladang digonggomi sibolis dosa be. Ainunga dibuat debata dosa tai marite-hite mudar ni Kristus. Di dog de 5 di boto hamudo na mabuat aka dosa tado ibana uban naro dangadong dosa anggo di bagasan ibana. Halak na bumia di bagasan Jesus, ido na taruli di hasesani dosa, dang bemia di bagasan dosa. Ada status yang baru na nilehon ni debata tuak kana porsiai, ima gabi aka anak ni debata, hinaholongan ni rohana, hinokop ni mudarna, marhite-hite mudar ni Kristus tuhatai. Asadang adong benaum muli, naum marga di ngolu ni jolma, sian status gabi anak ni debata, si halas sonotta. Suku-sukun buasa di patupa debatai jaya sada di dok ida hamuma godang ni haholongon nabi nasabasahon ni amai tu hita ay targuar do hita aka anak ni debata jala aka ido hita tutu buasa di patupa debatai ala ni godang ni holong daut asi ni rohana tu hita ay dang di halomo debata hamatian ni pardosai ale hanguluan saleleng ni leleng na do. Dada ala ni pabahenata. Dada ala na taula na dinggan. Dada ala na mangulaho patik. Ale holan ala ni asi ni roha ni debatado. Marhite holong na balgay. Asa taruli hita dingolu na manoktongi. Atong ahado si halasonotta. Marhite turpuk jami taon. Na parjolo tajakon jala tahalason ma. Pabuwa naung anak ni debatado hita. Hinaholongan ni roha ni debata argado hita diadopan ni debata adul sian holong ni ama-ama tua kaya nakon nado lobi sianido pakka holongian ni debata di hita saluhukna asamolo anak hita ahama jabarta di Rom 8 ayat 17 di dok alai molo anak hita dohot mapanean panean di debata dongan panean di Kristus molo tundongan na hita di sitaonon, gabe dongan na mahita sugot nang di hasangapon. Tanda ni anak ni debata hita, panean mahita di hasangapon ni debata, kita menjadi pewaris kerajaan Allah. Yang kedua, asamolo anak hita, marparangi mahita, songon aka anak hati uron. Di Efesus 5 ayat 8 di dok, ay nahulog do hamu na julog, alay tiur do ang gonwain di bagasat Tuhani marparangi mahamu songon aka anak hatiuron akadia maparangi ni aka anak hatiuroni habasaon hatigoran dot hasitongan ido parbueni hatiuroni mangolu di bagasan holong ni roha atong pabua naung aka anak ni debata hita taparbueho maholong ni roha habasaon hatigoran dot hasitongan amen.